Паян республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти ветерансен канашӗн членӗсемпе курнӑҫрӗ. Аслӑ ӑру спутник хулан иртнӗ ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ чухне ҫак тӗлпулу пирки ыйтнӑччӗ. Калаҫу икӗ сехете яхӑн тӑсӑлчӗ. Ветерансене мӗн пӑшӑрхантарать-ши? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Михаил Игнатьев тӗлпулӑва уявпа саламланинчен пуҫларӗ. Аслӑ ӑрӑва ӑнӑҫу тата вӑрӑм кун-ҫул сунчӗ. Тӗлпулӑва чи тивӗҫлисене чӗннӗ. Вырӑнти ветерансен канашӗнче вӗрентекенсенчен пуҫласа ҫар тытӑмӗнче вӑй хунисем таранах. Ветерансем республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ самантра хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене те хускатрӗҫ. Республикӑри лару-тӑрӑва лӑпкӑлӑхра сыхласа хӑварас, ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парас, ветерансен канашне патшалӑх пулӑшӑвӗ кӳресси пирки те хӗрӳ калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех управляющи компанисен ӗҫӗн пахалӑхне те сӳтсе яврӗҫ. Ветерансем эмелпе транспорт пулӑшӑвне ытларах тимлӗх уйӑрмалла терӗҫ. Михаил Игнатьев ветерансен канашне грантсем илме конкурссене хутшӑнма сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ аслӑ ӑрури ҫынсене вӗрентсе каланине, ӑс панине тӗпе хумаллине каларӗ. Кӑҫал республикӑра ветерансем хушшинче спартакиада ирттерессине те палӑртрӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем хӑйсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн, вӗсен сӗнӗвӗсене шута илнӗшӗн тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.